Jangan sombong hidup. Kamana-mana nang dibawa tahi dalam parut. Kaya apa haja bungasnya urangnya, tatap ai tahi dalam parut. Kaya apa haja alimnya, sugihnya, haratnya, tatap ai tahi dalam parut. Bungas kaya apa haja muha, tatap ai tahi dibawa. Ka situ kamari ayuk, ayuk membawa tahi. Handak sombong lah kita. Mun paparutan ni dibuka Tuhan, kulit ni dibuka Tuhan, siapa hakun baparak? Kalihatan parut lilit, siapa hakun baparak? Dede ai, jijik. Jijik, makanya hidup jangan sombong, jangan sombong. Mana haratnya malam lawan siang? Jawabannya adalah malam. Kanapa malam lebih harat daripada siang? Karena di malam itulah semua nabi dan rasul dilantik oleh Allah. Pelantikan nabi dan rasul itu malam. Orang diangkat jadi wali pun karancakan di waktu malam. Karancakan, walaupun ada haja wali nang dilantik di waktu siang, tapi karancakan orang jadi wali dilantik waktu malam. Saking barokahnya Sekumpul, barokahnya Abah Guru, barokahnya Kota Martapura, tulak ka haulan ni wani ja kada basangu duit. Jamin pian, mulai mana aja wani kada sangu duit. Biar mulai Samarinda kada sangu duit, kawa. Asal bapadah ka Sekumpul, sampai. Naik di feri misalnya, ditagih urang bayarannya, bapadah, "Kawan, aku dada baduit lalu nah handak ka Sekumpul." Pasti ada nang bayariakan. Sampai kena pian di mana-mana ada rest area. Sampai di anu ada pulang rest area. Parutnya ha lagi. Parutnya ha lagi. Ulun ada bisi kawan, pokoknya bila tulak ni singgah tarus. Maka bakamera tarus nah, kita rest area pulang kawan, jar. Isi haja ko situ kesahiba-hiba parutmu. Sampai ka Martapura, pokoknya kawan aja aku 1000 rupiah dada sangu duit. Bensin, cari bensin gratis. Nih di Pal 17 nih gratis. Aku dada pang balum umpat maantri nah. Ayo pian, ajaib bujuran tuh, ajaib banar ini, ajaib. Kadada ditemukan di belahan bumi manapun, kadada. Sekumpul punya, Kalimantan Selatan punya, Masya Allah. Makanya ulun wani mengatakan tadi, barokahan mana yo Kalua lawan Martapura, nyata berkah Martapura. Pian paham Allah Maha Kuasa, hidup jangan berputus asa. Nang balum kawin, jangan sadih. Allah Maha Kuasa pun mungkin dihadangi ai juduhnya. Bibinian manangis datang, kada balaki guru ai. Sabar ai, Allah Maha Kuasa. Pian nang kada balaki mau ai balaki. Asal syaratnya ja guru jangan mamilih. Jangan mamilih. Jadi bila ada orang badatang, tarima. Maksudnya tuh nang baik, nang badatang tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian yang berbahagia, sampailah kita kepada acara yang sama-sama kita nantikan, tausiah agama atau ceramah agama di sekitar Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Yanur dari Kalua. Nah, sidin mulai Kalua tadi guru, kadalah di Banjar aja. Nah, jadi sekali lagi kepada beliau kami persilahkan, dan mungkin handak badiri guru ai silahkan, karena bibinian di belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para tuan-tuan guru, para asatidzah, yang terhormat tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun hormati, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita di acara siang hari ini menjadi penebus dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan jadi wasilah Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada hari ini kita berkumpul untuk bertabarruk, membaca dan mendengarkan sebahagian daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Kejadian Isra Mi'raj ini terjadi 1 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Jadi, amun ada orang batakon, Isra Mi'raj tu jar berapa tahun sudah? Jawabannya paling nyaman. Sekarang kita berada dari hitungan hijrah Nabi 1446. Isra Mi'raj 1 tahun sebelum itu. Berarti Isra Mi'raj sudah terjadi 1447 tahun yang lalu. Umur Nabi saat kejadian Isra Mi'raj, ada riwayat yang menyebut 51. Ada riwayat yang menyebut 52. Tapi riwayat yang paling ulun katujui yaitu 51 tahun 9 bulan. Jadi umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Kejadian ini Allah abadikan di dalam Al-Quran yang dibaca oleh guru kita tadi, qori kita. Ayat yang menceritakan tentang Isra dan Mi'rajnya Nabi. Ayat tersebut diawali dengan kalimat Subhan. Subhanalladzi asra. Subhan itu adalah isim masdar. Ketika ada lafaz Subhan di dalam Al-Quran, maka itu ayat berikutnya biasanya menunjukkan antara dua, lit tanzih, lit ta'ajjub. Kalimat Subhan itu lit tanzih, untuk mensucikan urang nang membawa habar itu. Kalimat Subhan itu digunakan untuk mensucikan Allah yang menceritakan kejadian Isra Mi'raj itu daripada dusta. Jadi bila ada kalimat Subhan, berarti itu kalimat pensucian kepada nang bapandir. Atau kalimat berikutnya itu digunakan lit ta'ajjub, untuk menyatakan keajaiban. Karena Isra Mi'raj ini kejadian nang ajaib. Karena kejadian itu ajaib, maka diawali dengan kalimat Subhan. Jadi untuk mensucikan nang bapandir dan untuk menunjukkan cerita ta'ajjub di dalam cerita nang dibawakan itu. Karena kan kisah Isra Mi'raj ni kisahnya tuh talalu ajaib, akhirnya banyak urang kaya mahawa-hawai. Ngerti lah mahawa-hawai? Anu, mendustakan modelnya tuh. Mahawa-hawai. Bujur ja kah jar Nabi naik ke atas. Mulai tulak hampai bulik, bujur jua kah jar, ti dusta ha. Nya bisa kaya itu, model ada mahawa-hawai. Nah, supaya nang bapandir ni jangan disambat badusta, maka Allah nyatakan subhan. Aku ni, jar Allah, maha suci, suci daripada dusta, suci daripada berbohong, suci daripada membawa kabar yang tidak benar. Maka diawalilah kalimat ayat itu dengan kalimat subhan. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang Ia asra, Ia memperjalankan. Amunnya sara yasri, maknanya ia bajalan. Amun asra yusri, berarti ia memperjalankan. Berarti ada objek nang dijalankan. Allah sebagai subjek, Nabi Muhammad sebagai objek. Orang belajar bahasa Indonesia tuh kaya itu. Jadi ada nang dijalankan kaya itu nah. Si Allah nang menjalankan, si Muhammad nang dijalankan. Asra. Orang belajar sorof pasti mengenali perubahan bahasa Arab. Pasti tahu, oh, ini beubah nih maknanya. Ini asalnya maknanya nang kaya ini, oh, ini tatambah nang ini, beubah jadinya. Asra jadinya ia memperjalankan. Nang mana kahujanan benaung, Bu ai, jangan dikarasi. Batuhuk kena bulik garing awak, isuk handak kahaulan pulang. Banaung gin banaung. Nang mana nang pina kahujanan tu banaung aja. Maha suci Allah yang Ia memperjalankan. Siapa nang dijalankan Allah? Bi'abdihi. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang Ia telah memperjalankan dengan satu orang hambanya. Di situ, Bapak Ibu sekalian, disambat kalimat abdun. Allah memakai kata abdun, bi'abdih, dengan hambanya. Kada disambat birasulih, kada disambat binabiyih, tapi disambat bi'abdih, dengan hambanya. Hamba di situ maksudnya Nabi kita Muhammad. Kanapa jar Nabi Muhammad tu maka disipati dengan sebutan abdun? Jawabannya adalah, abdun itu adalah satu sifat yang sangat tinggi, yang mana tidak semua orang bisa mencapai derajat hamba. Maksudnya hamba nang bujur-bujur hamba. Amun kita ni hamba, hahambaan. Buktinya kita hahambaan, wayah-wayah rajin ka masigit. Wayah-wayah 2 tahun kada cungul ka masigit. Wayah-wayah jadi orang baik, wawayahan mauk jua kalakuan. Ini ngarannya hahambaan. Ngarannya hahambaan tu kada bujuran. Incaan, rurumahan, mumuturan. Napa lagi ta? Wawadaian, incaan. Nah, incaan, hahambaan, kita ni hahambaan. Yang bisa mencapai derajat hamba 100% itu cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya diakui, status kehambaan Nabi Muhammad itu diakui oleh Allah. Ada kita ni, kita nang mangaku jadi hamba. Ya Allah, ulun hamba pian. Ya leh, jar Tuhan, kau hambaku. Ngaku. Tapi Nabi Muhammad status kehambaannya diakui. Urang nang mangaku lawan nang diakui, harat mana yo? Harat nang diakui. Urang mangaku jadi murid Guru Sakumpul, harat lah? Kada tapi harat lo. Mangaku. Tapi lamun diakui pang, sidin tu diakui oleh orang-orang nang mangaji sejaman lawan sidin, bahwa sidin mangaji bujur-bujur baguru lawan Guru Sakumpul. Harat nang diakui. Apalagi sawat gurunya nang mangakui kealimannya. Tu si anu tu alim, jar sidin. Tu si anu tu alim, bujur-bujur alim. Wah, itu harat banar karena diakui. Kemudian kata-kata abdun itu, kata abdun, lafaz abdun itu sengaja Allah gunakan untuk menyelamatkan umat Nabi Muhammad. Kenapa disambat menyelamatkan umat Nabi Muhammad? Karena kejadian Isra Mi'raj itu talalu harat. Kejadian Isra Mi'raj itu terlalu ajaib dan terlalu hebat. Bahkan Nabi Muhammad sampai naik ke atas langit, masuk ke satu tempat yang tidak pernah dimasuki oleh siapa pun. Khawatirnya, karena kehebatan Nabi Muhammad, ada di antara umat Nabi Muhammad itu nang mengakui Nabi Muhammad lebih daripada hamba. Itu nang ditakutkan. Busiah Nabi Muhammad disambat dangsanak Tuhan, atau Nabi Muhammad disambat anak Tuhan. Bahaya ini. Kama dhallat ummatu Isa bin Maryam alaihi salam, sebagaimana sesatnya umat Nabi Isa. Karena umat Nabi Isa banyak nang manuhankan Nabi Isa, yang disebut dengan Yesus. Mereka sasat. Kenapa mereka sasat? Karena mereka ini tuh terlalu apa yo? Terlalu anu menyimpulakan kaya itu nah. Nabi Isa ini menghidupakan orang mati bisa. Orang buta dipusut sidin langsung melihat. Tanah liat dipusut sidin tarabang jadi burung. Orang garing apa haja dipusut Nabi Isa, ditiup oleh Nabi Isa, langsung ampih. Sehingga mereka beranggapan Isa ni lain orang sembarangan. Mana lahir kada baabah, uma wara beisi. Jar buhannya ini anak Tuhan. Sasat jadinya. Karena terlalu mengagumi kesaktian, mengagumi keajaiban, mengagumi keistimewaan. Akhirnya mereka jadi sesat. Allah kada mau itu terjadi kepada umat Nabi Muhammad. Allah tidak mau itu terjadi kepada umat Nabi Muhammad. Lalu umat Nabi Muhammad diselamatkan dengan lafaz bi'abdih. Bahasa kitanya kaya ini, seharat-haratnya Nabi Muhammad, sehebat-hebatnya Nabi Muhammad, bisa naik ke atas langit, bisa masuk ke tempat nang mana Jibril pun kada wani masuk. Harat Nabi Muhammad, tidak ada yang hebat melebihi daripada Nabi Muhammad. Hebat kaya apa pun Nabi Muhammad tetap hamba. Kada kawa dipadahkan anak Tuhan. Nah, itu fungsi kalimat bi'abdihi. Nang diisrakan Allah itu hamba. Harat kaya apa haja tetap hamba. Itu Nabi Muhammad tuh pian, apalagi nang kaya kita. Kita nih handak baharat-harat lah, handak baungah-ungah, siapa kita? Alim, kada saalim Nabi Muhammad jua. Muhammad tuh kunci alam semesta ada di tangan sidin. Amun sidin handak merubah gunung berataan jadi amas, saduniaan jadi amas. Tapi kita sugih-sugih alang-alang. Bungas muha, ya bungas alang-alang jua. Nabi Muhammad lah nang paling bungas. Anta syamsun, anta badrun. Habis dah cara mensifati Nabi Muhammad. Sampai diumpamakan Nabi Muhammad nang kaya matahari aja lagi sudah. Saking bungasnya Nabi Muhammad kaya itu nah. Ada kita nih pang, alang-alang bungas. Harat katurunan, Nabi Muhammad lebih harat. Banyak pengikut, Nabi Muhammad lebih banyak pengikut. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Orang berbondong-bondong maumpati ajaran Nabi Muhammad. Kita banyak bisi murid, tapi murid kita tidak sebanyak pengikut Nabi Muhammad. Jagau kita, harat kita, pintar kita, ahli strategi kita, tidak mengalahkan kehebatan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nang kaya kaitu hebatnya, beliau tetap hamba. Kita pang handak marasa harat lah, kada ingat lagi jadi hamba, mbah. Hungang ngarannya, kada pintar ngarannya itu. Saharat-haratnya kita tetap hamba. Jangan sombong hidup. Kamana-mana nang dibawa tahi dalam parut. Kaya apa haja bungasnya urangnya, tatap ai tahi dalam parut. Kaya apa haja alimnya, sugihnya, haratnya, tatap ai tahi dalam parut. Bungas kaya apa haja muha, tatap ai tahi dibawa. Ka situ kamari ayuk, ayuk membawa tahi. Handak sombong lah kita. Mun paparutan ni dibuka Tuhan, kulit ni dibuka Tuhan, siapa hakun baparak? Kalihatan parut lilit, siapa hakun baparak? Dede ai, jijik. Jijik, makanya hidup jangan sombong, jangan sombong. Baparagah jagau, jangan sombong, hanyar kana hujan sudah salismaan. Jagau lah. Mbah, urang jagau tu kada bisa bagagaringan. Sakalinya garing, jar buhannya bisa ai lih garing. Aku hamba, jar. Hanyar sadar pada hamba. Hah, jangan sombong, jangan sombong, hidup jangan sombong. Jadi kalimat bi'abdihi itu Allah ingin menyelamatkan umat Nabi Muhammad supaya tidak tersesat. Yang ketiga, fungsi kalimat bi'abdihi itu digunakan untuk menyebut bahwa yang Isra Mi'raj itu awak dan roh. Bila disambat abdun, berarti nang dimaksud awak sidin iya, roh sidin iya jua. Isra Mi'raj itu saikungan naik ke atas langit. Saikungan naik ke atas langit. Karena ada urang pian mangaras, Nabi itu jar Isra Mi'raj roh wara, awak kada. Tu luput, pendapat nang kaya kaitu luput. Pendapat nang sahih, Nabi Isra Mi'raj lawan awak, lawan roh. Kedua-duanya umpat. Roh wal jasad. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Pabila waktunya Nabi Isra Mi'raj? Waktu malam. Perjumpaan antara kekasih menjumpai kekasihnya di waktu malam. Dan malam ini, kalau ada orang batakun, mana haratnya malam lawan siang? Jawabannya adalah malam. Kenapa malam lebih harat daripada siang? Karena di malam itulah semua nabi dan rasul dilantik oleh Allah. Pelantikan nabi dan rasul itu malam. Orang diangkat jadi wali pun karancakan di waktu malam. Karancakan, walaupun ada haja wali nang dilantik di waktu siang, tapi karancakan orang jadi wali dilantik waktu malam. Waktu malam itulah tempat doa mustajab, tempat doa dikabulkan. Maka malam lebih mulia daripada siang. Malam lebih mulia daripada siang. Tapi lapas nang dipakai di situ pakai isim nakirah, lailan. Arti lailan itu dimaknai ba'dul lail, sedikit malam, dikit waktunya. Jadi kalau dalam tafsir itu disebut macam-macam. Ada yang mentafsirkan Nabi di Isra dan di Mi'rajkan 3 jam. Ada yang mentafsirkan 4 jam. Ada yang mentafsirkan qadru lahzah, sekejap mata. Jadi lailan tu intinya satumat, intinya kada samalaman kaitu nah. Nabi itu Isra Mi'raj. Bahkan lailan itu, kalau Syekh Abdurrahman Ad-Dibai menyebutkan, "Summa arudduhu minal arash qabla ay yabrudal farash." Nabi Muhammad dikembalikan dari langit, dari arasy, itu sebelum bekas Nabi barabah dingin. Nabi itu kan awal diambili Isra Mi'raj barabah. Bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijir. Dan nomor dua adalah kombinasi dari dua generasi, generasi milenial dan generasi kolonial. Laki-laki Hamzah bin Abdul Muttalib dan Ja'far bin Abi Thalib di sisi Baitullah. Lalu Nabi itu dibangunkan, dibawa ke tepi sumur Zamzam, dibedah. Lalu kemudian terus cerita itu sampai dibawa berjalan. Nabi itu asalnya barabah. Bulik daripada langit, belum dingin bakas Nabi barabah, nabinya sudah datang. Berarti perjalanan tu satumat kah lawas kah? Satumat. Bakas barabah wara, belum dingin lagi bulik dah urangnya. Saking satumatnya perjalanan itu. Nah, makanya ajaib lo kok kalimatnya subhan tadi mukaannya tah. Ajaib. Makanya di sini Bapak Ibu sekalian, banyak orang kafir nang kada percaya. Apa aja orang kafir bepadah ari, malam tadi tulak, malam tadi bulik. Nyata dustai Muhammad. Urang haja, jar urang kafir bubuhan Abu Jahal nih. Urang haja gin, jar bubuhan Abu Jahal, tulak mulai Makkah manuju Palestina, sabulan hanyar sampai. Bulik sabulan pulang. Itu gin mun untanya laju, mun untanya galai, bayut, salang dipupuh, salang dihambat, mungkin tangah 2 bulan hanyar sampai. Bulak-balik 3 bulan. Muhammad bapadah tulak malam tadi, bulik malam tadi. Nah, nyata aja buhannya, dustai Muhammad. Makanya bubuhan Makkah tu banyak nang baambung kupiah hari itu. Paham lah pian baambung kupiah? Itu bahasa urang tuha di Kalua. Baambung kupiah. Arti baambung kupiah itu bahasa kakanak wahini gini nah. Nah. Muhammad bapadah tulak malam tadi, bulik malam tadi. Nah. Jar urang kafir kaya itu. Bahasa urang tuha bahari baambung kupiah. Artinya mendustakan banar lawan pandir Nabi Muhammad. Nah, tu makanya Isra Mi'raj itu ujian keimanan. Dan banyak jua ai nang KO. Baya mandangar kajadian Isra Mi'raj, nang sudah Islam ada nang murtad. Nang kapir batambah kapir. Ada jua nang percaya, percaya tambah percaya, ada jua. Ujian keimanan Isra Mi'raj itu. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Start keberangkatan Nabi dimulai daripada Masjidil Haram Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestin. Dua masjid yang sangat mulia. Nabi kada nyuruh kita bajalan balapah-lapah kecuali menuju tiga tempat. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Mara haja Nabi balapah-lapah nuju tempat itu. Ka Makkah lapah-lapah kada papa. Ka Madinah lapah-lapah kada papa. Ke Palestina lapah-lapah kada papa, asal ka Masjidil Aqsa. Cuma wahini ngalih. Mun kita wahini tulak ka Palestina, kaluku-kaluku ah. Hanyar masuk hudah kana bom. Khawatir kaluku bom nyasar. Ngalih ai wahini leh handak ka Palestina. Padahal amun kawa kita tu munnya baduit langkap-langkap. Makkah sudah, Madinah sudah, Palestina lagi nah harusnya. Harus langkap jakanya kawa dah. Dari Masjidil Haram Nabi diberangkatkan mulai tanah suci Makkah. Tanah suci Makkah itu disebutkan negeri yang aman. Negeri yang aman dan orang merasa aman ketika berada di Mekah. Wa hadzal baladil amin. Ini negeri yang aman. Negeri yang aman. Allah bersumpah dengan Mekah itu negeri yang aman. Orang nang kawa tulak ka Makkah itu memang diberikan izin oleh Allah. Mereka bila masuk kota suci Mekah berarti harus maambil mikot, melaksanakan umroh atau melaksanakan haji. Bagi orang-orang nang nyata-nyata dipanggil untuk bahaji, untuk baumroh, pasti tatulak. Kaya apapun jalannya, walaupun mustahil menurut pian, kada mustahil menurut Allah. Ulun bahari bapikir ai dalam hati, aku ni kawa jua kah naik haji? Ada jua kah ciri bahaji, ciri manjajak Makkah? Eh, sakali dijalani, ada ai jalannya. Orang bayar larang-larang tulak haji. Ada nang 250 juta, ada nang 300 juta bayar. Nah, ulun murah haja bayar. Jar ulun, ulun bayar kah? Bayar guru ai jar saikit. Saikit. Ya bayar ai ulun 40 juta, kawa ai bahaji. Alhamdulillah tah. Jakanya bayar 300 juta, dada jua saku duitnya. Tapi urang manyuruh bayar 40 haja, laju pada mutur aku bayar. 40 haja dalam hatiku, ali 50, 60 gin kubayari ai. Cuman masih alhamdulillah orang 40 gin cukup ai jar. Alhamdulillah tah. Ada haja jalannya. Sama wadah kami itu acil sayur takajut tulak haji. Wadah kami. Mana mungkin ja acil sayur kahujungan sayur kawa tulak haji? Kada mungkin. Saapa hujungannya bajual sayur, tapi kawa tulak haji? Allah maulahkan jalan karena si acil sayur dikawini oleh Pak Haji. Pak Haji itu mati bini. Lalu mencari bini, naksirnya lawan Acil Sayur. Ketika sidin sudah kawin, ujar Pak Haji, "Ikam kusaturakan tulak haji lawan aku." Akhirnya takajut tukang sayur tulak haji. Jalannya dibawa oleh laki tadi. Nah, ada lo jalannya mun mamikirakan akal, kada mungkin tatulak. Ada jua wadah kami itu nang bajual jaring, bajual jaring, jengkol, jualan jaring nang jengkol, jengkol, tahu lo ko jaring? Nama deh tahu di jaring. Orang tu jualan jaring aja, jualan jaring basapida tinjak, sapida jingki. Tulak bajualan jaring, kena tulak bajualan jaring hari-hari gitu. Sampai anunya tulak haji sidin. Tapi kabun jaringnya pang dijual sidin. Jadi kawa tulak haji gitu nah. Ada jua wadah kami tu macam-macam eh. Macam-macam, macam-macam jalan. Ada nang kada baduit sama sekali tulak haji ada jua. Kaum masigit nang dibawa tulak haji ada jua. Kada manyangka aja kaum. 2 hari 2 malam kaum nangis saja gawian. Takajut tulak ka Makkah kaum. Ada haja jalannya, mun dasar ada panggilannya manyahut kita bahari di alam arwah, pasti tatulak, pasti tatulak. Diberangkatkanlah Nabi dari tanah suci Mekah menuju Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, yang mana di seputaran Masjidil Aqsa itu diberkahi sekelilingnya. Diberkahi apa? Secara zahir bitsimar wal anhar, diberkahi dengan buah-buahan dan sungai-sungai. Seputaran Masjidil Aqsa itu banyak buah, banyak sungai, subur tanahnya. Makanya dirabut oleh Israel karena tanah itu subur. Tanah itu tuh baik. Makanya diambili oleh Zionis Israel, Yahudi sampai wahini. Keberkahan nang lain, keberkahan yang lain, keberkahan tersebut yaitu berkahnya banyak para nabi dan rasul ada di tanah situ. Jadi di Palestina itu pian sepanjang sejarah kehidupan alam ini paling banyak nabi diturunkan itu di daerah Palestina, di daerah situ. Makanya kuburan-kuburan nabi, makom-makom para nabi paling banyak kita temui di daerah Palestina. Sebagian ada di Mesir, sebahagian nabi-nabi itu banyak di Palestina. Paling banyak di Palestina. Amun di Indonesia ni kadada nabi, kadada makam nabi, kadada. Amun makam sahabat nabi ada di Sumatera Utara, namanya Mahmud bin Abdurrahman bin Muaz bin Jabal, cucunya Muaz bin Jabal. Itu kuburannya ada di Sumatera Utara, di Medan. Itu sahabat Nabi nang umur 8 tahun sidin bahaji imbai lawan Nabi, baislam di zaman Nabi, mulai lagi halus. Kuburnya di Indonesia. Sebuting tu ja pang ada di Indonesia, sisanya ada lagi. Loko ai kena pian tatamu ada di Kalua ja sahabat Nabi misalnya. Jangan caya, nyata dustai buhannya hudah. Mun bajiarah tu nang nyata-nyata sahih haja sudah. Kaya mailangi Datu Kalampayan, mailangi Abah Guru Sekumpul, itu nyata sahih. Mailangi wali-wali nang sahih keberadaannya. Jangan nang pina nang aneh-aneh, babaya tatamu, jiarahi. Asa ada ja pina malihat bakalambu kuning, mailangi. Nusia lain nusia. Pas kuyok dalamnya napa? Nya bisa orang kasasayangan lawan kuyok. Kubahinya kuyoknya. Habis am tajiarahi kuyok. Salamullah ya sadah minar rahman yaghsyakum. Ong, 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 ja dalam kubur. Kasian eh. Nah, nyata-nyata sahih tuh kita ilangi nang itu. Jadi keberkahan suatu tempat itu, Bapak Ibu, didasari bila di sana banyak orang soleh. Kaya Palestina tuh, kenapa beberkat? Banyak nabi, banyak wali di situ. Banua-banua nang beberkat itu bila banyak orang solehnya. Ulun berani mengatakan, amun ada orang batakun, "Guru, kira-kira lebih berkah mana antara Kalua lawan Martapura? Lebih berkah mana, Guru, antara Kalua lawan Martapura? Dengan secara blak-blakan ulun menjawab, lebih berkah Martapura. Kanapa? Orang alim banyak di Martapura. Wali-wali banyak di Martapura. Amun di Kalua, orang alimnya kawa diitung jari. Kubah walinya kawa diitung jari. Amun di Martapura, pian handak mailangi sa-Martapuraan situ gin kada cukup waktu. Kababanyakan walinya. Maka sudah secara jelas kita sambat, Martapura lebih berkah daripada Kalua. Ulun dah handak nanding lawan Gambut. Baik nanding wan Kalua, mun mananding wan Gambut, busiah orang Gambut tasinggung. Baik nanding orang Kalua, jadi orang Kalua kada tasinggung, ulun nang nyambat. Antara Kalua lawan Martapura, ya jelas lebih berkah Martapura. Orang alimnya ada di situ, apalagi kita handak melihat mulai kemarin sampai puncaknya esok. Itu lihat, sirnya Martapura itu jadi nampak. Sirnya Sekumpul itu jadi nampak. Nang dituju cuma satu orang. Yang dituju cuma satu orang. Momen 5 Rajab yang dinanti-nanti setiap tahun. Ulun sampai titik banyu mata tatkala melihat video-video petugas itu membuka pagar, membuka pagar utama Ar-Raudhah. Posko utama Ar-Raudhah itu kan ditutup. Pas sudah dibuka, handak waktu sembahyangan, tu Johor tadi dibuka. Johor tadi dibuka. Waktu dibuka itu, trok, manusia bejurut bukah nih. Itu langsung terbayang rasa-rasa nang kaya imbah dibukakan petugas handak masuk ke Raudhah di kota Madinah. Ingatlah pian nang naik haji nang bahari-bahari. Amun wayah ini masuk ke Raudhah di Madinah itu pakai antri. Itu gin bebukahan masih bacacapatan. Bila imbah dibuka urang, langsung bacapatan bukah. Amun bahari marasa banar tuh, nang kaya di Sekumpul tuh. Persis kaya kaitu. Bahari, orang nang tulak ka Makkah bahari, orang nang tulak ka Madinah bahari, bila pintu Raudhah itu dibuka, manusia tuh noh, dek, kaitu nah. Kaya apa yo? Mun kita manahani nang kaitu, mati kita kana lincai. Itu orang masuk ke kota Madinah, pas melihat pintu pagar Raudhah itu dibuka, langsung terbayang di kota Madinah. Kaini leh haratnya magnet Sekumpul. Haratnya magnet orang yang sudah menyatu dengan Nabi Muhammad. Haratnya magnet orang yang kecintaannya sudah melekat kuat dengan Nabi Muhammad. Magnetnya itu sampai tidak ada tandingannya. Ya Allah, satu dunia, satu dunia kita tidak pernah melihat ada magnet yang sebesar itu mendekat untuk mengadakan acara seperti itu. Kita bisa melihat, pian. Johor tadi kita melihat titik banyu mata. Melihat orang berabut handak sumbahyang aja masukan ke tempat itu. Jadi tempat yang sangat-sangat luar biasa kaya itu nah. Adalah tujuan lain di Kalimantan lain pada ka situ nang ganal acaranya? Kadada. Nang tujuan nang paling ganal tuh maksudnya. Momen tahunan 5 Rajab itu ka situ pang arahnya. Sisanya ya biasa. Kadada orang babondong-bondong menuju ka mana ya? Ka Kalua misalnya. Dede. Tapi bila 5 Rajab nih jutaan manusia yo. Jutaan manusia. Maka ajaibnya leh, ajaibnya Abah Guru nih, ajaibnya nah. Makin kada diatur, makin kada diatur acara tuh, makin banyak nang berjuang. Acara tuh kadada diumumkan, kadada. Loko pang pengumuman haul Abah Guru dilaksanakan malam isuk, dada. Dada, jalan dengan sendirinya. Petugas-petugas masang ancang-ancang sorangan. Nang maulah posko batajak sorangan. Nang membantu di jalan di mana-mana. Pokoknya paham sorangan. Disuruh kadada, dikomando kadada, pintar masing-masing. Ayo pian, itu ajaib itu. Amun kita acara nah halus haja gin rapat tujuh kali. Itu gin kada tuntung jua, bakalahi jua katua lawan sekretaris. Lapah. Tapi ternyata menyambut haulnya Abah Guru, semuaan pintar berataan. Ada nang langsung terjun maatur lalu lintas, ada nang terjun menyiapakan makanan, ada nang terjun maaturakan tamu-tamu istimewa, ada nang terjun jadi relawan ini, relawan itu. Wah, kalau kita data relawannya aja berapa ribu. Ajaib itu, ajaib. Bahkan ya saking barokahnya Sekumpul, barokahnya Abah Guru, barokahnya Kota Martapura. Tulak ka haulan ni wani ja kada basangu duit. Jamin pian, mulai mana aja wani kada sangu duit. Biar mulai Samarinda kada sangu duit kawa. Asal bapadah ka Sekumpul sampai. Naik di peri misalnya, ditagih urang bayarannya, bapadah, "Kawan, aku dada baduit lalu nah handak ka Sekumpul." Pasti ada nang bayariakan. Sampai kena pian di mana-mana ada rest area. Sampai di anu ada pulang rest area. Parutnya ha lagi. Parutnya ha lagi. Ulun ada bisi kawan, pokoknya bila tulak ni singgah tarus. Maka bakamera tarus nah, kita rest area pulang kawan, jar. Isi haja ko situ kesahiba-hiba parutmu. Sampai ka Martapura, pokoknya kawan aja aku 1000 rupiah dada sangu duit. Bensin, cari bensin gratis. Nih di Pal 17 nih gratis. Aku dada pang balum umpat maantri nah. Ayo pian, ajaib bujuran tuh, ajaib banar ini, ajaib. Kadada ditemukan di belahan bumi manapun, kadada. Sekumpul punya, Kalimantan Selatan punya, Masya Allah. Makanya ulun wani mengatakan tadi, barokahan mana yo Kalua lawan Martapura, nyata berkah Martapura. Tempat itu keberkahannya diukur berdasarkan banyaknya orang baik, banyaknya orang soleh, banyaknya orang wali ada di tempat itu. Seperti Masjidil Aqsa. Kenapa beberkat? Banyak nabi, banyak wali di situ. Linuriyahu min ayatina. Kami, jar Allah, memberikan kejadian Isra Mi'raj ini kepada Nabi Muhammad untuk menampakkan sedikit daripada tanda kekuasaan kami. Kami ni, jar Allah, maha kuasa, saraba bisa kami. Jarak nang kaitu panjangnya bisa ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Jauh. Mekah ke Palestin sabulanan tulak, sabulanan bulik. Palestin naik ka langit kada kawa diitung. Ada riwayat yang menyebut antara langit pertama lawan langit kedua itu 500 tahun nyar sampai. Langitnya tujuh, 3500. Belum bulik 3500, 7000. Mana mungkin umur manusia sampai menjalani jalan kaya itu? Tapi karena kekuasaan Allah, Nabi Muhammad dijalankan dari Mekah nuju Palestin, naik ke atas langit, bulik lagi sampai ke Makkah dengan waktu yang sangat singkat. Maka itu menandakan tanda kebesaran Allah. Pian paham Allah Maha Kuasa, hidup jangan berputus asa. Nang balum kawin, jangan sadih. Allah Maha Kuasa pun mungkin dihadangi ai juduhnya. Bibinian manangis datang, kada balaki guru ai. Sabar ai, Allah Maha Kuasa. Pian nang kada balaki mau ai balaki. Asal syaratnya ja guru jangan mamilih. Jangan mamilih. Jadi bila ada orang badatang, tarima. Maksudnya tuh nang baik, nang badatang tuh. Tapi guru ai jar nang badatang ni sudah babini, tarima ai. Jadi nang kadua. Kada papa jua ha, iya lo. Nah, nang penting halal. Nini kada. Aku guru ai jar tahan haja jar kada balaki. Tapi pang menyimpani lalakian, lalakian-lalakian disimpani di mana-mana kah? Tahan aja kada balaki, tapi bisi lalaki simpanan, luput. Atau lakian misalnya, aku tahan ja guru ai jar kada babini, tapi manyimpani binian. Di mana-mana kah manyimpan? Di taluk sana, di taluk sana manyimpani binian. Ulahakan rumah dinikahi kada, bungul ngarannya. Nah, Allah Maha Kuasa, nang hari ini miskin bisa jadi sugih bakajut. Nang hari ini stroke bisa jadi sehat bakajut. Bisa. Padahal kada kisah tu pang. Anu nih, dicucuk-cucuk dokter hudah di rumah sakit macam-macam. Tapi Allah Maha Kuasa, bisa sehat. Seurangnya stroke seikungan, timbul bukah. Bisa ai. Atau sebaliknya, orangnya sehat, bisa jadi stroke bakajut. Hati-hati pian, jangan baparagah jagau hidup. Ini hidup pina jagau banar, tampar-tampar pandir. Tampileng kah jar, hantam kah, suduk kah jar. Sakali stroke, napa jar buhannya, tampileng kah? Leh, kada kawa lagi malawan, awas stroke. Jangan, jangan, jangan nang kaya itu. Linuriyahu min ayatina, Allah Ta'ala ingin menampakkan sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Sidin. Innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah Maha Melihat lagi Maha Mendengar. Itu tafsir pertama. Tafsir yang kedua, Sami' yang mendengar itu Nabi Muhammad. Basir yang melihat itu Nabi Muhammad. Sami', Nabi Muhammad mendengar kalam Allah tanpa perantara. Basir, Nabi Muhammad melihat Allah dengan mata kepala. Hanya Nabi Muhammad yang bisa. Nabi Musa kada bisa. Nabi Musa mendengar kalam Allah dihalat puluhan ribu hijab. Tapi Nabi Muhammad tidak ada hijab sama sekali. Harat Nabi Muhammad, luar biasa hebat Nabi Muhammad. Makanya sampai disifati Sami' Basir. Manusia nang paling ambisi handak melihat Tuhan itu Nabi Musa. Ya Allah, jar Nabi Musa, ulun handak melihat pian, tolong tampakkan zat pian lawan ulun. Apa jawaban Allah? Qala lan tarani. Ikam Musa ai seumur hidup kada kawa maitihi aku. Kada kawa melihati aku. Ujar Nabi Musa, sakali barang, asal melihat. Jar Allah Ta'ala, lamun ikam nekat jua, wahai Musa, handak melihat aku, fanzur ilal jabal, lihati ka gunung. Inistaqarra makanahu fasawfa tarani. Jikalau gunung itu ada, ikam kawa melihat aku. Bila gunung itu pacah, berarti ikam kada kawa melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, tatkala Tuhan batajalli ka gunung, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Gunungnya pacah, Nabi Musanya siup. Apakah orang pingsan kawa melihat Tuhan? Kada kawa. Nabi Musa babunjalak, gunungnya hilang, hancur. Berarti pahamannya Nabi Musa kada kawa melihat Tuhan. Minta ampun Nabi Musa karena nekat handak melihat Tuhan. Pas malam Isra Mi'raj, Nabi Musa dipertemukan dengan orang yang pernah melihat Tuhan. Paham kah pian? Nabi Musa kan di langit keenam. Waktu itu tatamu dengan Nabi Muhammad. "Wahai Muhammad, apa oleh-olehmu dari Tuhanmu?" Ujar Nabi Muhammad, "Diberikan salat 50 waktu sehari semalam." Oh, jar Nabi Musa, banyak nginto. Bebulik, bebulik ke atas, basa, minta. Bebulik. Bebulik Nabi kita. Terus pertemuan itu turun naik, turun naik, turun naik, sampai sembilan kali Nabi bolak-balik maurus sembahyang. Kalau dijumlahkan, pertemuan Nabi Muhammad dengan Nabi Musa malam Isra Mi'raj 10 kali. Tulak sakali, bulik sambilan kali. Ujar ulama tasawuf menjelaskan, itu adalah akal-akalan Nabi Musa. Kanapa dipadahakan akal-akalan Nabi Musa? Karena Nabi Musa ni orang nang paling berambisi handak melihat Tuhan, tapi kada kawa. Pas malam Isra Mi'raj ini aji mumpung, mumpung ada kesempatan, jar Nabi Musa. Ketika sidin batamuan dengan Nabi Muhammad nang imbah melihat Tuhan, di situ Nabi Musa manjanaki bujur-bujur muha urang nang suah malihat Tuhan. Jadi jar Nabi Musa dalam hati, "Aku kada suah malihat Allah, malihat urang nang suah malihat Allah barang." Tu urang pintar ngarannya, maambil berkat. Oh, jar Nabi Musa, kaini leh. Oh, kaini leh. Oh, kaini leh. Terus itu dijanaki oleh Nabi Musa. Sampai Nabi Musa tuh merasa nyaman, inikah nyamannya wajah orang yang sudah bertemu dengan Tuhan. Itu Nabi Musa. Itu pelajaran gasan kita toh. Amun kita belum bisa mencapai makom ma'rifat, cangangilah orang nang ma'rifat. Parakilah orang-orang yang ahli ma'rifat. Mun kita kada pernah bamimpi lawan Nabi, cangangi muha orang nang pernah melihat Nabi. Nang kaya Abah Guru Sekumpul tuh, tidak ada lagi debat. Pokoknya orang lain barataan menyetujui bahwa Abah Guru memang orang yang rancak tamimpi Nabi Muhammad, bahkan badapat baikung dengan Nabi Muhammad. Kita kada pernah melihat Nabi, cangangi muha Abah Guru. Kaya ini pang lah muha orang nang biasa melihat wajahnya Nabi Muhammad. Nyamannya, nah kaya itu ngarannya maambil berkat. Makanya orang Banjar ini, orang Kalimantan nih, mun sawat di rumahnya kadada bisi gambar Abah Guru, asa rugi banar. Asa rugi banar. Kanapa kita orang Banjar kada baisi gambar sidin? Kanapa kita orang Banjar kada baisi fotonya Abah Guru? Jangan di rumah tuh foto hibak lawan artis. Sebelah sana Dewi Persik, sebelah sana Syahrini, Julia Perez, anu Aura Kasih. Mbah itu sebelahnya artis India, Kajol, Kareena Kapoor. Macam-macam ai nang pusat mencohong. Ngintu nang dipajang lah di rumah, napa malaikat handak naik. Aku ja malaikat gair melihat pusatnya. Pusat mencohong. Ngerti lah mencohong? Pusat mencohong. Jangan nintu nang dipajang. Pajang foto Abah Guru, pajang foto guru-guru nang lain. Banyak padilatnya majang foto orang saleh tu pian. Ada nah orang mamajang foto Abah Guru, barakat foto Abah Guru ada di rumahnya, rumahnya taliung daripada kebakaran. Ada. Nang mamajang foto Gus Dur, ada jua kisahnya selamat daripada kebakaran. Rumah urang habis barataan dimakan api, rumah inya kada. Jar urang napa ajimatnya di rumahmu? Sakalinya gambar Gus Dur. Ada di rumah tuh, wali, Gus Dur tuh wali, wali majzub. Gus Dur tuh makomnya majzub nintu. Pernah datang lo bahari ke Sekumpul. Rami banar tuh perbincangan wali lawan wali, rami banar. Guru Sekumpul bapandiran lawan Gus Dur, rami nintu, rami banar kisahnya. Foto Habib Soleh Tanggul pernah diriwayatkan manampiling maling. Gambarnya wara. Jadi gambar Habib Soleh tu bapajang di atas lawang kamar. Maling handak masuk ka kamar, tapau tampilingnya. Sampai maling tu rabah di muka kamar. Baya Pa Haji ni bangun, malihat ada urang, langsung ai dijarat sidin di tangan. "Siapa kau?" jar sidin. "Ampun Pa Haji," jar, "ampun, ulun maling Pa Haji ai." "Aku kada papa," jar Pa Haji, "aku kada malaporkan ka polisi. Nah duit, bulik kau. Tapi sebelum ikam bulik, jelaskan kanapa ikam siup." Jadi jar maling tu bakisah, "Ni gambar nang di atas ni Pa Haji manampiling aku sampai siup." Gambar Habib Soleh Tanggul lo itu. Han. Ada jua orang mamajang foto ulun. Ada jua di rumah. Alhamdulillah rumah orang hibak lawan tikus. Lain lo kelasnya orang wali wan orang lali. Lain. Tapajang foto ulun hibak tikus rumah orang. Tapi ada hikmahnya lo tikus banyak di rumah to. Maling handak bacucuntan kada jadi. Iih, bunyi nang gigir bukahan, kira maling kakanakan bukah. Nah, alhamdulillah toh. Alhamdulillah. Allah. Nasib haja pang lah lamun beisi foto, kadang-kadang diulah orang spanduk, imbah tuntung acara spanduk tu diulah orang kamana-mana kah. Ulun nang paling sadih, Pak ai, Bu ai, malihat spanduk ulun, nang paling sadih itu dipajang di pucirin pambasuhan, peceran. Pucirin jar urang Kalua. Rumah sidin, anu, kandangnya kadada, spanduk ulun diulah kandang. La ilaha illallah dalam hatiku. Nasib haja pang lagi nunggui pucirinan urang. Amun Habib Mustafa, gambar sidin takakurungan hayam. Imbah ulah urang spanduk, tuntung, andak urang di kurungan hayam. Nasib ja lagi jar urang nini. Kada kawa. Nah, makanya nintu to, nang rajin-rajin to urang mamadahi, bilanya haulan Abah Guru, spanduk jangan ada gambar sidin. Kaina bila tuntung tu gambar tu sembarangan to. Kaya kada baharga lagi paguruan jadinya. Diandak ka mana-mana kah gambarnya. Nah, janganlah, jangan kita seperti itu. Nah, jadi Nabi Muhammad itu yang sami', mendengar kalam Allah tanpa perantara. Nabi Muhammad yang basir, yang melihat Allah dengan mata kepala. Nah, ini sebahagian daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Dan tadi alhamdulillah di dalamnya sudah kita sisipkan ada menyebut Abah Guru sebagai bentuk kita maambil berkat lawan sidin. Nah, itu aja nah ulun sampaiakan, mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Sabarataan kita nang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.